Witam Was pięknie. Moi rostomili, posłuchajcie taki pogodki o jąku, co ściepał porę kilo. Jak macie radzi, to moi drzistani, to mi dajcie, subskrybujcie mój kanał, a dajcie mi palec do wyrchu, bydym rod, a dzięka Wam piękne. Jonek to był chruby, wielkucny chłop. Prawili mu wszyscy na dziedzinie, że na isto furt jodło ciśnie do gęby, a na ozajst tak było. Ożenił się z Zofiją, kiero chrubo nie była, ale przeogromnie rada stoła przy blasze, a furt coś ich ważyła. Chledała w gazetach, a w książkach nowe recepisy, na jakieś ich fajne jodło, co by chłop se pojot, bo przeca siedycki hańdowni prawiło, że jak se chłop nie poje, to jest mierzły, a nie chyci się żadnej roboty. Ale Jonek, czy miał próżną cychę, czy do niej coś ich aspoň mało wiela wciepał, furt był jak si ospały, a robić się mu nie chciało. Zofia mu ważyła, piekła, a smażyła, jodło, kierę miał rot, ale sama tego nie jadła, bo sobie a dziecko meny taki pulty ważyła. Kierych by się Jonek nie chycił. Jakiś gryzek, ziemnioczki z wajcem, albo amolety z marmuladą. Chłop by się tego nie chycił, bo on eny stryki z wyżoskami na łobiot, musiał mieć na łobiodycki mięso ze ziemniokami, pomaszczone szpyrkami, ziemnioki pomaszczone szpyrkami z kapustą, a wszystko musiało być masne, co by się jąkowi kidało po brodzie. A co lygał do legiera, to barży deski skwierczały, bo musiały chrubego chłopa dzierżyć. Zofia była coraz bardziej nasrano, bo jak eny coś chciała w nocy po chłopie, to on ją eny przylegnął, a nic więcej. Tuż darmo. Jąka trzeba odchudzić, ale jako to zrobić? Zofia kupowała w magazynie gazety, Zeitungi, w których miasto recepisów na jodło było a i napisane, co trzeba jeść, co by ściepać porę kilo. Ale to nie ma wszystko. Okrom jodła trzeba a i aspoň kapkę się gibać. Rano Zofia obudziła Jonka, a mu prawi: jak chcesz mieć śniadani, to stowej, a idź po odbywej krowy, a oto masz amper, a ich podoisz. Kurom chyń obilo, a później do pola, pozbieraj wajca, a potem jeszcze naciupej drzewa, a przynieś ku kachloku. Kurde, Jonek nie wiedział, co się robi. Teraz roboty za jedno śniadani? Ale dobre, poszł. Porobił wszystko, co mu baba kozała. Przyjdzie spadki do kuchyni, a z amprem mlyka, a z wajcami w kapsach, siednie przy stole, a czako. Zofia mu dowo na talerzu jedno uważone wajuszko, krajczek chleba, a gornek mlyka. Na ni kaje ta wajecznica ze szpyrkami, z 5 wajec, a ku temu jeszcze tej z cukrem, a jakoś ich buchta pomazano masłem, nie ma. Baba się za niego bierze. Jageny pośniodą, to go wygnała do roboty. Trzeba rajczule sprawić, deski na stodole przybić, a babuciom gnój wyciepać. Jonek miał głód jak pierun, tuż jak go Zofia zawołała na obiad, to był rod jak fazol. A na talerzu je kąsek owięzigo mięsa, porę ziemnioczków, a sałot. A kaje mięso w fecie, ze ziemniokami, a z pomaszczoną kapustą. Nima. Pomyślał sobie, że Zofia go dynczy, a poszedł jako dycki selegnąć po obiedzie do legiera. Tukaj Zofia na to mu nic nie prawiła, bo dycki tak było, że jak siedlok albo gazda zjedli łobiot, to se szli legnąć, aspoň na pół godziny. Ale po tym Zofia szkubie chłopa, co by się gibał, bo przeca trzeba jechać trowy bykom nasiec, a zaś poodbywać krowy, a babucie. Tuż chłop to musiał zrobić, bo miał ganz strach, że nie dostanie wieczerzy. A na wieczór Zofia dała chłopu krajczek chleba, kąszczek szunki, a ku temu kapkę masła. Chłop to zjadł, a wnet poszedł spać, bo był zmordowany. Tak go Zofia mordowała cały miesiąc, aż chłop ściepał 10 kilo. A potem każdy miesiąc furt cosik. Som z tobą w czas rano, szał odbywać, a jod wszystko to, co mu Zofia narychtowała. A w nocy miała z niego eny radość, bo jak cosik po nim chciała, to nie było jako kiejsi, że ją eny przylegnął, ale się kulali po legierze, a do roka było z tego dziecią.